I'm feeling vibes on vibes. I'm a ticking dynamite. I blow your candle light. Jesus is Lord. Eh? Make I peace now. Make I see how my destiny go comot. Oh, them no fit kill my vibe. Them no fit kill my vibe. Them no fit kill. Them no fit Think say you dey wise. Them no fit kill my vibe. Mumu man. Follow the stars, yeah, you shall find a piece of advice. Who be this one wey dey call me now? Ah, landlord. Oh, wetin landlord do? Hello, landlord. Hello, Mr. Ewurum. Abeg, come pack your load, abeg. I no wan see you for my house again, abeg, please. Landlord, wetin I do? Just come pack your load, abeg. Come pack your load, please, abeg. Which kind rubbish be this one sef? Oga, ah, wetin oga dey do? Hello, oga. Hello, Mr. Ewurum. Please, don't bother to come to work on Monday. Wetin I do? Nothing, nothing. I just feel like firing you. Oga. Ah, my son, come and join me, come and join me. Abeg, Baba, I no know say this thing serious. Abeg, come give me back my destiny. Abeg, abeg, please, abeg. Ah, wetin concern me? I come here, I see free destiny. I don use am soak garri. Yeah. Abeg, yo. Vibe killer, me I no go take shit. Vibe killer, bloody somebody time. Protect.